omuroberi okubwatia tubwati getango ky'emyaka igo nabo kurigerirwa n'ebigori byonsi. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Wakire buya umoncho morigereria ogetembe television na kwariganire ase omoroberi iga bwitwani agetembe ekero ereri tukoria kane ase omotienye iga okabere kegima ende kero togenerete kurigereria gose komorekera amange ari agenderete koba ase chinsemo echo chitoetanaine anene mono arari agenderete koba ase orogongo orogusi no kogania kwane nga gwatwarite obotuko buya goika ritukeriga gose kwanyarire kuboka buya nabo igo gwachakire kwebanga erindo nyare gwetoma ase eritukeriga erituko ria Jumanne rituko erio tokorigereria mang'ana anene mono kirongo kwenyorianga aritukeriga ria kane ase kira omotinyo kabere gose chitariki inyo omotinyo kabere nigo rikoba rituko rio korigereria nabo igo gukwanira oburoire bwa kansa twabere gukwanira oburoire bwa kansa matuka mange korende rituko ria rero naryo rire ase ribekire ase kalenda ensengima rio korigereria oburoire oboiga nabo igo korigereria amaroire are gose aina mbali ya oburoire oboiga bwa kansa nabo igo njira kia bantu abaiga baranyare korendu ase enchira ere endonge ekaransa oike ekiagera na mange turachi gukwanira ritukeriga nainde ntachigutwara abageni erinde tunyare kumurikira oburoire obo bwa kansa bwensi mutinyo mutangane ntwaba tukorigereria kansa yoruguru kurende ritukeriga turachi gukwanira oburoire oboiga bwensi bobe buri boko chanda abasacha nabo igo abasubati igo onye koganetie kwemanya igoro y'oburoire oboiga rituko narieriga nande omoroberio noroyo iga turache gukumanya amangeria teriane Matilda Obaigwa karibu sana nendekero ndache guchakira ase amaya nabo igo tunyare kurigereria chigazeti nabo igo kurwabuke oikachinsa ibere ntonyare kubarigania abageni aigase studio ase enchira ya bene ase studio akabere nere Avila Kariri nabo igo magiga yechi kamera nere Wilfred Matundura karibu sana ngochaka na yabirika wate gusali agenderete asense nigo ngochaka bono korwa ase county ya Nyamira ekero obono ekyo chingaki ekyombe kiri kya obochori ne chimbebe kya ABC keganyereire kobe kwamo ase ense ya Kenya nigo bono abamenyi be wodi ya Nyansiongo babere nekerero gose babere bakwenana amaoni kubwatekana no gutatwara omo MCA ase chinsemecho ekero bono batebire babeire bakwire na magega kembangenderero kubwatekana no kuburwa umurai oyo kubawakilisha ase county nabo igo ayegani gagocha magega yoyo chore tukoba MCA ase chinsemecho gutwara gose ekina kubekwa obosibwe kigambero nabo igo amachibwa ayo kanyara gutuguterwa ale nigo bono baboririe ekyombiki kinyare kwango igwa erinde banyare konyora umurai orachiko batinira banyore amagenderero ase chinsemecho una omusakito Polkapo Kara agotumanya sinjira engikirano bamenye baigana nene kurwase wadi yega ya Nyansiongo igutoke meye bunge yega ya Burabu meye county Nyamira nigo besokire na kugendera kwe murunganiria asikirianga nigo batigiro maiga ke magendera samatuka matambe egente tanga ntoko chakera ntobwati para njate nenigwa we are appealing to the government nande batu bairani funding for para kurwa gochikinenie pare bwate bitongo una bono chitaya chia street lights inchiri korora abuchi konyara koreta ebinte bibebu no boy binanini ko ntobwata bokong boko tatwara baraiba bakorete bagotobwatiri ibintu bide kulingana mona Burabu nigo baganirie ekyombekeria kyobochiria monechi mbebekia IEBC kwango yigwa koraisigwa elio banyoreri bagalia benerio komachora umurai
gukwanira omwe MCA bworogongo Ruiga uyuranyara ko bagakobakonya gusigasigera amagendero au iga Nyansiongo koru chikura chia gagete ndobwati mwe MCA bona twabere tayari ngamugo choreke ekamatie abantu baito bagokiresane kiagera magendero tayo ande babere tayari bachoro mwe MCA mwenyewe gocha bakora magendero nabo tobwene twake kura tonyora umwe MCA gotorae tauni yeito Nyansiongo chikineni para tena roswini ya tigere tunjera bona ndwati barai kaki mutano kwaje kaki motokonya ngakiri tauni yeito kaki asa bantu baminto kaki motokonya kaki barai kaki motokonya barai ga pinya sake ma ase ensemo yendeni ko batugire getambukiro kya Fred Matiang'i ase eganga yae yokubulia ekirukyo burayi bunene bwense yento kolengana mona rubo bagendere ko bagotebani gukira kunyara ko bage gukonya omagusi nabigone nsi ya Kenya kwenekerigwa amagendero ase baganire omagusi kumubwatesia posiombo bachuro bunene bo mwaka kiri 2025 nebere tokwere ngambia mono asoyo minto Matiang'i asogweso kabisa molero ngekero ekyo president kwagetakire na itira watu watakete iko usito tuokietaya abarai baito batoro kia stogo chia ntobate kiongozi kito Matiang'i no muntu ole straight ntole no kwege na sale nerenga no mugusi no tole maiga yaye totari kuoba toteto muntu ole straight Matiang'i nange to muntu bwato no china ma no mugusi to ba bintu twanje video straight kubwa mono ntutagete to change obora yese 2027 anye ndio kubwa mutu bwati sia bagusina abakenya bonse ko chumura tochoro murai Matiang'i rende nero ratokonya no boimu aroche buna rende tegaiga security ngora ratwarenge Matiang'i na tutagete bona bagusimo to bwatesi nero ratokonya ebintu ebyonse eiginko ripotire getasene kya ubwanjete kya Gatembe kurwasti nsemechiga cha Nyansiongo ime ye bunga ya Burabu e county Nyamira inchego ngoro kwa Polycarp okara naboigo gosasensemo yoborimi nigo bono abarimi bechae gosebekemerigi chae kurwa ase factory ya Kebirigo egotoka ewadi ya Bonyamatuta ebunge ya West Mugirango ime ye county ya Nyamira bagenderere gotore chae yabo nonye babete bagukaniwa nabateneneri be factory eyo bono nigo chitundu bari au ase Orogongoru chabiri chikobekwa amagwa akero abarimi batariko gose abarimi babori batige gotora echae korende abo bechinsemeche cha Kebirigo barabo nigo batebire baka goika batore echae yabo ekiagera ekiona kiekemeri kingenjo nande kirabakonye ase chinsemeche omusaki oito Fatgad Gisemba no roboti ora senchera engekirano abarimi bekemerige echae abo bakoira echae yabo ase factory ya Kebirigo nigo bagenderera gupima echae yabo buna botambe no nyamaiga yabarabwo kurarerigwa buna bagome gutatura echae yabo guchakira rituko rya rero Jumatatu ite kuwakini boda byanzi byo konyoru agoja bana nende ito nonye nigo etwaira igetambukiro erio gutarira chitundubari aho inse factory ya Kebirigo egati yabo eria yageke nyamonyo amoneria ya Nyakiore abwase abaremi be chitundubari echiga bagenderera buna botambe erio gupima echae yabo na kubamochia abo bakubarereria abaremi abaiga buna bagome na goteba nigo basemeretie ekemeri ekyo yechae na igo batige koreta siasa asoboremi bwechae Ichegetaria nangoro kutania libundi mo chairman wetu ndwali 22 ya Kiole namba ya nere 291 wono iga na apimire cha ikire 35 na isana nchomo go mo ibanya gukwana tinyo tageti gotindo chincherende yonsi ndabwiye gotiga ko kopime chae imane go chaka gotegemea ngano mogomo ngoke anda abantu abagotoretera na no mogomo batagete abange mbari gupima chae ase KDD abange soko uru bakoira abande ngirini bakoira ntuntoro chigento baratotebi tutiga batotige topime chae torio musara uri toko ibono igasi ngati yabono na abana toko somia totore chae twaikiro mutienyosta bono goshika toko chio mwaka totore chae yaito tupime tosomeria abana baito mangana mogomo ayegomo nyogo konyora nanda abantu bagotogomi butambe mbali bakwire chae sokuru Radio Nyancha kurudia geke tipping center na namba ya nere namba ya mutebo no murimi uri obwateroni kogenda mugono nabalimi abande bonse mwagenda mugondo mbiya muno tigatwanda go support factory yaito
Kurwase ensemo yabwo bagoma rero nigo barorekana kwemurunganiria oburayo bobe bwa Keberigo anene asobotumeki bwa igoro bw'ekibesa ingana baganirie efactory eyo ya Keberigo kurangeria igikaro kya bene eryo bakwanire okwemurungania okwo kwabo. Maria Tampita Mausa uyo Kenyonzi jeno mulemi o Keberigo Tea Factory tundwali ane KP19 Ramba igo lituko lya rero Jumatatu na litwaja komugiro omonene mono asenginje yoborora balemi tobwate ekibesi cheito chibire bobe amona ba director baitu igo togotebanga omogomo oyo bwoko ichaye Keberigo Tea Factory igo kogenderera paka lituko toraisaranze amo na ba director aba batwerera ekibesi cheito baibete ngai bairete amaje tango kumonka nyangata makoli aiga nonka etundu bali ane KP13 irinya keninja one gintu togoteba nkeri nga batere gitaba barabwo bakogenda konye mbali kogenda kacha entoli gokora ntoli gotore ikiagera twachandikire onye nugo kutiga tukwicha toire sasini nonye nigo itwaira igetambokero kende gyokogenda goikase factory ya Keberigo na nigo twene kebuna ichae yagenderera gosombwa bona botambe ingana igatia baremi boigo bamochia abwo bakubatangana eryo bagome nagoteba nigo barinke abamo babo abwo barigetie ebirogo byo director korende bakabugwa na igonere bya bono bainane chinga kichinyororo ase abaraya abo barigeti kogenderera kora ekemeri ekyo no mochiamani KP72B Keberigo Tea Factory amarieta na ngoro kwa Fred Nyanaro injini gona ichane mambiye tokonyoranga ngamangana nara kuna kusambasio sabalemi na chaite ligotorwa ne chae nere tokonyete abanda tobokore tikironi tokosomeria abana na abanda tokosomeria abachukuru echane aro togotunda ntosimegeti bana tikabakanye kikura tutigedie mutinyana tusieke ponasi tikabakanye kikura kibabeke gaiga echagere kesonga gota politicians kamsande go nigo abaremi batora echae asobonke na koreta sikwande kiga kya Keberigo maminja puna yakageire aworitanga nimuna nigo abaremi batare kotora echae hingo reporter ya Getembe kurwaskinse mechiga cha Keberigo igiye gotoka meyo wodi ya Bunyamatuta ebunge ya West Mugirange County ya Nyamira Jeffat Gad Gisemba Eamatemo egotoka ase chinsemo cha kiavineni egotoka imeye wodi ya Bomariba Bonchari constituency e county ya Kisii nigo bono egenderete kwenekia engusana nintindi egati iyomogaka omanyakanete buna osore amo nomonginoye naboigo ekirenga gose kerikirete es engusana ne konya kwenekiwa nari agotebekana ngane endemero bakobuna ekero bono omongina oye anyarete gosoka goika bono aberesiko emyaka 5 elio kwenekia nga onyare kurigeria abana bae naboigo ekero bono baboriwe gochamo naboigo gotigana gose gotiga chisegie echo konyara koba amo buna familia eyemo dipon asanya omuseketo kora ase chinsemecho na roboti oro senchera engikirano abuna mondo jinkaranste se compound yanega timbwa dimorembe timbwa di bosibole bwo kotebanga tikamberega oyo noro muchakano bwengusanano gatiyo mugaka Ronald Osole Osoro amo ne amate yaye ne amarare gosoka goje isika abodirisa nkuga igasendanke na atakiri jibesa chinyinge na jitenga genda nyagitali ngarwali ekero nagenda nyagitali nkagenda Livaro ngarulivaro ngaja Bosongo nonjite gukora usajali kontara akora usajali sha yange te gukora emeremo kurende ensemo na yueni gotukomerana no mungino ya Marisera Osoro mwako yobero gotuchana matuka manga gotumenyokine mioro tatu etimorembe na abana atubeti ntubati nonya stokorima obero kongita genda komunito unio mugondo achierera aya lakini asa abana no kwagata tabuati tukamote ituli kicheba story ro mwana school tukaye kucheba asa kabwata gaito mwana agatuko mwana stage Mechi Maburu nganeye igani gobone babegete bonsi komenya no bwoba gutumenyokine mioro tatu etimorembe na abana atubeti ntubati nonya stokorima itatu nande tuna ikaka myokino moro nche kotanga nkwete sai najitenga nyora community policy yajirenga kumbugata ntamanyitie sababu ekumbugatira ase chinchira abana bo mugakosore kwenyorero bwene bwabo bwichisemi manya no mugakoye emyaka emenge kuruna gachitega iga obero gotuchanda kurwa se school tari kurubesa nore
Nika konde semi gondo genda onzo kuriera yae. Tengecho yeli bagalie skuru ya igonga. Aroranko ile kilicho kusikia mbwa ndo chiko kolega sioro. Nje nalingi mugata tuanga lige mwaka nali naligeti. Agachaga nsabira baganga nchanga somanga ko. Urende mamincha nayo Njitabantu bane tuitanene na barabwo kubwa mone family anene nyanjite mono. Gutarera omugambio monene bwe location yabo Maribat Rifosa Orina. Rero no mukongo sana aso se familia familia yo mungana n'abana. Nachagite kugamba mangana ku 2009 twanyagambire goja. Bakabonekero yekirete abana babira banene anenganya tuma kuje somo dio nono gosomia abana abubaye kwa bete eshida sana agaserio mongina titukeje kirate betu no mwesi sia tokorota chitu kutoka kirata to kalinda bagaka bakarra they were more than 40 bakaranga imbu yabaro kiradia abana ba mugondo nandi nere bamutigire sa kuragera kuro bakamutigira chikago chiaye chiri chinyinge sana china tetekula later nga kondisto mugondo chikago chi for more than 10 years na emira bende bakamutigira nemira bene tukate tukalaninga akondisete asita yabwata none rakuragerekiagera igayeta abantu bakamwachi besa nande myakire metambe mentana yweni gobono chiamate chabori we korosyo murembe na bamwabo ene no emegondo yakeire sinisa wasawe emegondo yakeire lakini nali gosaba abantu baitese mwa ase mugusimwe mugusionde bwenzi gakyo nyigwete mwari kwanje murosyo murembe ne familia ino nande kire ngabana bawo babira bana banene batwadire bitambulisho na beta kire ngakanga buno mugako borokererie naye mutigare nakamonga kaine se mukuna kuragera no mungino buna bono mugako ina arwara tanyore timontoko okumurinda nyomba gaige kiagera tabwati murembe nabantu baye nonyena bo asekerero gyokonyora oboene bwabo Abantu batakonye kenyoro gakitokonye tokonye tarikenda gotobunia tatu itairo mugondo naro gusaba motokonya singenju tatu tari wangire gotoiguntu ne family to gamba ne family tategetia oboene bwane bonyorekane buna a Kenyan citizen nanje nkonyu ntware freedom ngeguribaga ngambira abantu bane liborio neli gati iyomongina nabana amono mugaka osore ningo obwenerete konyora obwene bwaye uripoteri gatasenikia ukiagetembe kuruiga sekenyero ya kiabineni yotoka imeye wodi ya Bumariba ebunge ya Bunchari eliane nkoro kwa Dipon Asanya Nase oroboti irwabene no morikeito Daniel Ontiri ni gobono omosubati Gladys Kwamboka ondieki okorwa ase kenyoro kiri kya Megego ewodi ya Monyerero ase county ya Kisii oyorenge omonia ichanga egiata goika omwaka weta bono anyarete gosanga negetaseni keiga naboigo koerera egati yali abere gakorora korwa atiga obone bwechanga naboigo nigabere gakorwa ogikuro gochase bali bonsi bakonie binyuwa byogotindi banyare gonchoreria naboigo korigia encherende yokwemenya buna bono gokora ebiasara naboigo korigereria amanganande amangi ikiagera obonia ebinyuwa byogotindi nigo bokoreto boseria naboigo ogosira kwa masikani Eikiga hasoroboti rwabene nigo tukumurikira umugano b'umusubati Gladys Kwamboka kurwase kenyero ya Kiemeso cho Mego eikigo toke wodi ya Monyerero asebonge ya Kitutu Church North Meye County ya Kisii uyolengo moni giata wechanga weko mwako eta echinga kya bwato kete magiga yo korobo nchurili botanchiri ase myake menge asenchira yabene musubati Gladys negasanga nainto igorobu nangaki obugema bwarengenga kiyo nabuna chite kwenyora asoboni yo esegeto atabuna nkuru asomusani lakini nja igetenga kya yema omugako nakanga go support yakanga gocha nonyenka no gwikira buna tugukwana igatanya gocha nkaranga yaberi akongo gosomia abana nechianga chikabanga nechinkongo koni mbura ikabegi gutwe nyinge totari koni togo ikechiro twaira nabusa nkanyoranga abana bonongo sinyu bali kogenderia masomo geko rundita yo uringe go support ngakwana no mongino yo mona karoriro kanguriri chianga sana arorira arekoranga abwate chibesa sana ngamubolinga sikia koraga ntenga igasia no koni echanga korurio mama atari nyakungu igo mongino jwa kantengo sa uchaka koni chianga tugutene na chiro gotoneria ngi chyo koni usa kuchaka koni changa na bura nyore chibesa nkamotebya ndetere changi ejwe gerenja kiririndi na leta chieti koira matuka kande tere changi chiro
aya gantebie change nabo kunyoni nandira arete chibesa bwangu kera na yerete tanka ga na chagete koni te kore 3 tukelime yaringi 5 liter nande nkarra yangeire faida mara kabiri nkarra ndi biasara ibine bironge tiganja ake birobyo ase nyumba ya marua mechando tiyanya kubura ne chimbwa ao okwanire bikore byubo ibyo byarenge ko ni kiwase nka no kuborwa kwa masikani wetera sokoramana ne chimbwa chinde chinyenge chitari gukwaneka nche biasara biye changane ebibe ege kogere binto byane biasira ebinge sana yente getanga no bo ibibi koleta singa egia kabere kiro montago gochesera nonye no mumuro mosinini gakoranga nabagwa kurame gisagane kurame ege kogera aroche bone mubuyekaine koko nye changana baruko bakonyu ebaroche mubuyekaine bona turi konyara tibwati masikanyaro igo monga buna bona na babana babo no bali lakini abantu bali bechange bagukurama barama namangana mabe bakoroki nandande gogochugutabuka kwanya kumbe libali kunya kunyu abande go seisi ko balinga abande go se basoire nyomba sotale babogo irie bintu bachire bintu bigasira chitamos chigasira miore gasira makumba gasira igonga na bese ichina oneti changa tingole tikende kege ni nacha gotebia abantu nga kurwe changa na goleteke chibesiro chinebwatira kininje tindo chifaida yayo nonye nabo nigo henyorete hase mechande menge hegati abo goitererwa hamarwa nabagambi ase segi yoko yasiri agoikigwa bosio wekegambero na gukumirwa igento kya mubegete hasa ko na gosiria enibo ya yinyinge pakega ikerenga kya emekera abantu kegogia banywete echangembe changa yabwate usine smoking komanyaro bagakwa ekero bakwa bona ikaba serious rendi tokange akoligu bali tokoni echanga kera twange akoligu komna retire changa yane 10 20 liter mugambi agachaka yibuguri naba yuti baye bakaira nandi bakanganyira nandi mambi yaye nandi buna nareta ntara ikinyomba nandi bakaira kuruga bunga chakanyora ngayaya obogimo bobono bwakongire bona asana nakore irange ya 20,000 intali konyora besinde yonsi nenkong musubatu iga ni bono akwero myebyara buna iranite inse kebugima gwetera sobonyo bwo no mwelyo agacha kweyongolia na gochaka obonia bwichianga asana nyarbo abolia gusirwa elio kwegendereria wonko bakulira abaminto bali mokoni changa ka kibyasana ne bingege santika koni changa bona na mandasi ni maite korosana mandasi na bonkorosia mandasi ya mayangoni biasara ne binge gonga kwetani koni changa pado tuagendereire ubugima bwagendereire buya bona lingana linene nateba abantu bankonye tikageranga tige changa minto gaiga banta baba minto bantu kuruma no tirogoro gaiga mwanya chio kuruma ye karuguru kayore bakarira sana bagankurira bagateba togo chakoni changa abana baito basire igonko basabiranga nyasanya ko bakonya mogendere no moyo yuyu yekogera na inu mwankurire tekageranga chakororo bobe bwechanga ngatiga koni nabo igono mugambio ito beninere na kore to mukiaso ko yeitera no nyata tanyorete faida ende koruoro na kore to mukigoiterekere ngamanya guchenchie birengere ringachaka koni ebinte chianga bono ngatarie no bulemeru bwagerete ngachaka no nyembo no tari enyikiranezi bado bulemeru obumboro rongo sabanga gakia bagambi baito bali mo go support abantu ngamba akore ebinte bimba akore biasara bito ko biroke bya magendo biashara aramu gakimoto support incherende egera tonkore biasara bironge biri biraita bune bananchi use n'abantu baminta sobwagari oroboti uregani urengete kurwa gukuriro gotindi gocha sonde bwensi urene kirenga kigochaka obonchilia botaganire elio koligie nibo na kurwese geto buna nabo gochakirense wegendererie na gwekinya kebugima utari gosereria onde bwensi etabia yaye afya nobuya bomanyire imeae gwetera sibinyuwa byogotindia nobozali au egento kera baisa gukobeka kongu nomugano bumusubati Gladys Kwamboka kurwa sikinyiro gya kiameso chomegogo kegotoka hase wodi ya munyirime bunge ya Kitutu Chache North Ase County ya Kisii yokurwa abwatu kobonia bwa mariogo yogotindia bugema bwaya bwagendere gonchulia hasagendere kubolia abasamaria baya nabarayi kurwa Ase County ya Kisii kumusira bunenchiremo yoko eneke buna ogenderire obugema bwaye atali konia marwa bulwaderege toseni kyagetembe kurega se bunge ya Kitutu Chache North
meye kaunti ya Kisii litere nguru kwa Daniel Muntiri. Ringana rimwamu ase korwa Gladys Kwamboka ebinto mbire bingi abantu barakore otatiga okoenga echanga gose okoni echanga na marwa naboigo nebinyugwa binde ebibe gose ebyogotinde bunebyo noroboti oruya sana korwa ase chinsemecho na no kubori gwaito nga amarwa ya igatanjiri anyare konyara gukorwa korwa ase ebinyoro anene mono aigase orogongo orwagusi naboigo egati yari agenderete gutuikira ase meza yeito mbuna bono aboroki wakorwa ase chi university anene mono eri ya UON gose University of Nairobi niko bono banyarete gukora ukorobekana magega yo konyorwa wechibesa chiri chelone gose chimanyekanete buna help ekira bono bagoteba niko bono banyarire kore mara kubwatekana no kuborwa chibesa chogotumeka naboigo umurai gose umukonyi bumurai wense musike Professor Kithure Kindiki niko agenderete kuboria abako aba Kenya naboigo abarai bari bagenderete koyegoserereo eserikali ekero obakoyegorora batumia chinjira chire chindonge na inde echa masikane ayo negati yali agenderete naboigo korwa ase chinsi cha maiko nigo bono ense eri gose murai wense ya South Africa anyarete koya mocha ense ya America ase okobwatoka gose okwengusa magega gotakonya chinse chinde ase chinse mochiri chobo wenia ekero bono umusike Donald Trump anyarete gukana ense ya America tego chiko konya ekiombekeri kia World Health Organization ekero bono ense ya South Africa yatebire ekine getambukiro getari ekia anene mono korwa ase ense ebuna eyo ayo negati yali togendete kotwara aiga gusagendete gotoikera naboigo ekera ase ekero togendere gukumanya buna agoikaiga ase emeza yaito yobora ria korende nigo kukwarigania ekera togendete gusuka gocha ase ekengese kende kyo muroberio yiga ekero bono twakorire aya tekire togocha korigereria chigazeti cherituko ria rero naboigo no gwikonyoria nga rituko obuneriga gose chitariki inye mutinyo okabere umwaka o 1789 umwaka obweli bweyemo chimi isano ibere naboigo 53 na kianda na rinseri ya America yanyarete gochora umurai obo umutangani kigima kero kurigereria ense ya America nigo bono yatware abarai goika 45 noyomo bono ekero yachorete umurai obo wemerongene na gatano na kabere nigo bono rituko buneriga umwaka 1789 yanyarete gutwara umurai obo mutangani uyo nyarete gochorwa ase enjira ayo nyarete gochorwa n'abantu abange ekegima omanyekanete buna omosike George Washington igo mwancho murigereria ayo nari egati yari ase history gosekero tukurigereria ritukeriga korene nagotei ritukeriga ase enjira ya bene ne ritukorio kurigereria oborwire bwa cancer ndoche mbaraiga abange basoire meyo moroberio ngo kwarigania na boigo ngo kumanya tobosa gusuka erinde tokoirana neresa mienda tonyare kurigereria chigazeti cheritukeriga ria rero Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbale njara ayo mwaro karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura bacheko ya mandege uzito somya bamura bacheko ya mandege Getembe Television ekionga kiamamogusi Ine nubwate meyega gose nuganetie meyega yawe ikarane boronge nutagete chiema chingia naende chintingu cyokugora gose gokomboya tarera Buffer Tents yo manyakaine mono buna Buffer Services ni company ekoine kebune meyega yawe ya ikiranire boronge mbabwate birogo byo gokomboya naende ngokora bare decorations ase meyega yonsi boigo nkorose bare bintu binde buna lowering gears chitroli namba bwato bokoreri buna CNC plasma cutting, wood router yue kubutora, perspex, aluco board, cellular board, PVC wood, forex wood, engraving sheet na MDF. Nkorosia bare CNC decoration sase binto au buna kubutora chi black sheet, korosia merangwa, ebiita, chitirisa, ebirogo, bed heads, sofa faces, signage, grills,
door labels, wall arts, interior and exterior decorations, nebinto binde binge. Bafa services nige gotoka chimite miayemo kurwa senya gitaria nyangena ase barero chegesonso. Nigo bako igora kura Jumapili goika Ijumaa kurwa chinsa ibere chia mambia goika 11 chia Marogoba. Asa mange bakere simia se namba 0729226464. Gose 0723755772. Bafa Tents, the home of quality. Getembe Television ekionga kia Mwamogusi. 1 2 3 4 5 Makopio ene ngombo bwa kwani ni sanamu ntatengo tebi ga makopio engombe je ga yaho enjere yirulete ebine biyanda mama ke muntuma engombe je nigo okochikwa betika siko ya 12 pakaba gumbangali bono ntatengo tebi ga kokokonya pitata ntato minyoke immediately gale somo chito bosongo eduka nere gali ekorukunga Enokem Agrobet Enokem Agrobet Enokem Agrobet Limited. Enokem Agrobet Straight. Wanafanya kazi gani na ng'ombe yangu? Wi kama lioko konyora immediate kwanza ligeli no mogondo ligeli bono no mogondo ligeli toko gendo go no malioko yoko sibike nyambi iga reference direct mogondo ko very clear ya Enokem wanashughulika na ng'ombe ama na samba. Enokem Agrobet ego tiri na kerege ntoke ko rukukio pole misata amangana je chingo ko gotuka Enokem amangana je chiombe Enokem eduka ya bene ne kabisa ige gotuka gali chogo ekero gotira buno rio monto kwa Nyamira gali chogo no monto gotira Nyamira nsa Kisi town chogo esikati kiri aje bono konyora Enokem Agrobet ase eduka ya bene ne mapema Enokem ne bwatoro saguronda asomo chito bosongo aiga falikoni mapema oposti amaguta zeli mapema nchirinditiyo aye koraiga sibe ng'ombe yo chiko chango kobe mapema sibe ng'ombe. Getembe Television ekionga kia Mwamogusi. Sha Ceramics netuka eyeko n'ebintu by'obwagaji au asilikolire nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo au mbabwate chitanki au nabwe kukurose chi company au locks and accessories mbabwate chichogo se toilets echochire chechingenjo au nabwe n'ebintu bikutumikase e bathroom mbabwate chi kitchen sinks nabwe ne chi tap babwate bintu bikokora plumbing au babwate marbles and granites nkone bale MDF boards kone bale deformed bath chichingenjo au babwate bathtubs babwate tiles echichire chichingenjo au konya bale boigo ebintu bunabono wall to wall carpets nkone bale boigo chirangi kurwase chi company au asibabwate chi machine echo chiko chiburukania babwate biro byechingenjo au babwate chi gypsum pots chisimiti amabati egati ebintu binde binge ebyo bakonya selikolire nigo bagutuka ase nyombere manyakantabu na Cansons Plaza ase bara ya Kisi Kisumu imbe yomochiyiga obusungu asamange naboko bakiresi bibwetera se chinamba cyabo 0703943972. Getembe Television ekionga kia Mwamogusi. Nilan Hub niye moya chiduka echichikone ebintu bigutumika service nabwe gase nyumba yawo yani furnitures aselikolirya mabuko ebyo bikomenya segeka ase chinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echuchire chichingenjo au nabwe ne chikala au mbabwate recliner sofa sets echora onchora nebuno kuganya kwawo kole nkone bale fabric sofa sets echuchire chechi 7 seater nabwe ne chechi 6 seater echuchire chechi rangi nechi design au
nkonya bale marble and glass top adjustable TV stands ejura tumeke aso kubeke TV ya obuya ase chinsamo cha coffee tables nkonya bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkonya bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 na boigo nechi 8 na boigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub igobwato murulio olipa pole pole asuwanchiru wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyole imbeyo muchomo songo asebara yasunika migori otara ikasenya gitaji ya nyangena boigo ndabogwaka esimi gwetrase chinamba chito echuchire enote sano libere kyanda eyemo isano libere isato kyanda ibere inye kose enote sano libere isano nesato ibere inye eyemo inye isano libere inye elio okole amonjirio asinka ya olero Nilan Hub where style comfort and quality meet. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo korose chirangi meyense ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isia ebintu bilia bikomanya seyeka ngo kwanira chirangi ejo boigo chire chechi brand ao ejo chire chingi ya kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cho wakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chiri korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wekabunuragani wochoganiri erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi na boigo enekenga enyumba yao use hasomanyete use chire chibiasara nchibwato korelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene eduka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Coming soon on Getemba Television. Okioma. Joy na mwa upendo usipende. I kill you or I marry Joy. Ubuna bobo gimanta gitomenyere bwona. Ekwaronta yora kwigirita inyo kubwata tariso bwate. Kamu jeshi isoba kamanyenga. Coming of Kamu jeshi is jeshi in compound his. Hai nyanchama. Kwani ndagire yokuri ni ndoga iga. Eya nyoko na iso. Joy. Kamjesh, umekuja kufanya nini? Nimekuja kukuchukua wewe. You only have one option. Is either I marry you ama niwe babako. Nini? Lakini akituma itimbo atitata na mama. Na biye kambo atengo tamera. Wona acha ukobole yanta kama. Nancho nyome. Ncho.
Ya. Tena na bunore. Simama hivyo venye uko hivyo. Leko moro yuse. Joy. Speak. Nyanchama. Coming soon on Gatemba Television. Ekionga Kimamogusi. Gatemba Television. Ekionga Kimamogusi. Chuo cha anuwai cha Rirage Technical na Vocational College sasa kinawatangazia usajili wa mwezi Januari au January intake. Inatoa mafunzo katika vitengo kadhaa kama vile automotive engineering, electrical engineering, power option, ambapo unahitimu kwa viwango vya diploma au certificate. Katika electrical installation pia wana vitengo zaidi katika kosi hii. Mechanical engineering, ambapo ufunzo wa production, wiring, fabrication na crafts na zingine nyingi. Hairdressing na beauty au ususi na utunzi wa nywele na ngozi, fashion and design. Ufunzo kuunda nguo za kisasa. Pia ujifunza embroidery, tie and dye, print, party and pattern drafting. Njoo ujifunze sasa. Applied science, global studies. Wako na kitengo cha kufunza ukulima, ambapo wanafunzi wanajifunza ukulima na ufugaji. Kusajili au intake inaendelea. Katika kosi zote hizi una fursa ya kuhitimu na diploma au certificate. Rirage Technical na Vocational College ipo Kigugi Marani, kilomita 1 tu kutoka barabara kuu kutoka Kisii kuelekea Meruka. Wakufunzi wana tajriba kuu, pia wamehitimu kulingana na sheria za Wizara ya Elimu na TVET. Malipo ya karo ni chini ya udhamini wa serikali kuu au government capitation. Pia unaweza pata mkopo wa serikali wa Higher Education Loans Board HALB. Wanabweni safi au hostel. Kwa mengi zaidi tutembelee katika tovuti yetu www.riragya.tvc.ac.ke. Riragya Technical Vocational College, umechelewa kujiunga nasi. Gatemba Television, Ekionga Kimamogusi. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya nchiri amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya buatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achebwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora mu ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabonelia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe gwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakiranya mabati liga ase nyumba yao tutari rero ase ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango
eduka yega ya Uhuru Superstores igiye gutoka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumu cyugo busongo iyera ngene eduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Enokem Agrovet Limited ni gomono ba kwarigania ayumurebe chingati chigachiri simeka ochebwenyorere obuyo ne chimbusuru chingia byonse asamugoriya maya kegema ni goba gotoka asongochi obosongo ensema ya Falcon mbarabare ne petrol station ya Shell kusa orosege rwabo oronene kegema rore jogo angene skuru iyoboroso ya jogo primary bakresi miase namba 0113-388-513 Kusem 0115-318-887 Kusem 040-186-688 Tinya igasariao asokugura ubuyo ni chimbusuru chingikiranu kurwa Enokem Agrovet Limited. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. HK International Medical Center ninye gitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yugo tumika chimashini chinkongo asukumureka amarwire ao nago kwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigo bakubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure, arthritis, cancer, chinyigo, imichando yichinguru chabagaka, ubugomba, gati yayande amange. Incheno manyagitari irinike maobanyi, omo director bwa nyagitari tukoroka HK International Medical Center irega yugo muchuito bosongo. Na inde ni gonta getoko bariga ni mono sana na kubatebinga ni gotogo va services chiekerero tugotumia ubobwenia bwekerero e technology yo korigererio mugero omugima na inde twarigereria ngambi mo kibiri byasero twaro muchanda twakwa mariogo na marioga yaito ni gotunya ruseti ase chinse chesko ao na inde ni gare habo ayuto kurusia ase chinse buna bono kurustra marioga ase ya Hong Kong eyeri ni China na marioga inde ni gotokurusia ase ya Malaysia ayande nkurustura sense ya Spain na ayande ni goto kurusia sense ya California, Los Angeles, California in USA. Mario gande nare to kurusia somocho India na ayande ni goto kunyarusia sense ya South Africa. Ayana ara Mario ga kunyara gusibia umuchando yikorwa somobero na ende nonya ni gokuru mwaka 2011. Twabere to kubweni abantu abange na ande ni gare habo tabu atiani side effect yara kolentere kiagera na ayemete. Igo karibu sana asenye gitari yetu ya HK International Medical Center. Nabo okubanyora ase enamba 0717617383 HK International Medical Center. Inchuo onyole obugwenia. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. This new year, discover something new every day on your StarTimes decoder. Buy an aerial decoder plus 1 month free classic bouquet subscription to enjoy the magic of African stories on ST Swahili, AMC Movies, and ST Nollywood. Tales of adventure that take you far on Bliss TV, ST Kung Fu, Z Cinema, and Nat Geo. Or a dish decoder plus 1 month free super bouquet subscription to watch heartwarming dramas that bring you closer. Do you want to be my wife? Yes, David. I want to marry you. Exciting kids shows to keep the little ones entertained. You got it, dude. Experience the thrill of live sports on La Liga and Bundesliga. For every mood, for every moment. StarTimes. Enjoy digital life. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Etwani yabugire
ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamurama chikuya mandegere uzito somya bamurama chikuya mandegere. Karibu sana na ndio mwancho murigereria erinde tonyare kokoerera buna chigazeti cheri tukoria rero ose narari chigazeti chiga chibwate kira tori nere sam mienda sam bwakire sana nkwara ire biya gose nkwara ire I was good. Nililala vizuri. Ikobone antoli buya. Mbiande. Because mbiande ote kwa bulingana ra ire na ote ngambia na ire. I'm good. I'm okay. Pema sana karibu naende mkorwe wiki yaeta. Ja korwe wiki yaeta. On Friday nalitoa asomete chinga seti chomwere bwana. Yeah. Tikoronchia lengo. Na weekend ngotoka chire. So Sam omusubanyira rokuru Gladys Kwamboka agotebya bantu nga ebyasara mbire binde birakoru kotatigo kwahinge changana maro. So ine changango ngo enkwere. Chito Taracha for the last like 5 years. Okay. Aseta yogusiga iga emyakeria asechange tarkon. Changa yarengo. Lakini wewe nero ya chete yo ko tema kurusi change yiga. Squeeze nero teyo. Aliange teyo. Utatiga na senaro ba kwenda ba chiko nyoreke amacha yabo. Lakini rende nkari ange teyo. But if you ask me of the experience ni manyetenga ki kera arengo ngakiarenge. Unless you go kubuli kintu. Kwanya karobne karosi. Changa nanya korra, tinda tikungene nanya korra ne korosi. Neither vai tested. Nanya korra. Ngwanya gotema. Nanya gotema, and I think tinanya gotema. Ibuya sana na ndere buya. Umetasa matuko aiga. Kero konyoro musako tinga tanya ko tama itino nyamarunga kiakoba. Osena kiago test. Na bego chiabanga kero kero muntu ngwebori ra maswali amangi. Lakini mbuya kero tokoteba titori konyo na maine tokoteba. Kero tukurige chinse mochi nyinge igasi orugongo rwabo si babiri bagokwanira omoske Dr. Freddy Matiang'i amangana bundayo na boigo oroboti ndore rwabiriro gutari weekend ingisa muranyare gusanga ko bwatikana no musubati ori gusomo nyaro ko uri nyarete ko gwasicho. By the let me tell you omugano uri I was the one personally na cheto koyokora. Ali chisemo asanari bakuru kanga bamda yotoka gali chisemo chamwembe. I was the one who did those omugano yu. Kerona Italia, number one, I was not happy. Na wakati ne maiteke korubuna kirige kukorekana. Orino mwana mokorenge, omwana orengi we school, omoiseki orengi very promising. Abaibuli baganyirite nganda ga okore school na chikubakonya. Lakini aga sirio bugima asechinchera chibotukanu. And I want to say we have to be responsible, especially esebintu byonse tokora. Timatenga ngikwa mbori yaba nande gente kana kitwa the discussion ya seredi nalko nyakubolinga inki yakogera omuntu there are people who want even to be so cheap ayebeka ka smith yawe na zoko sene chi wilbaro nye chi wilbaro nye chi bante smith yam lakini omuntu obeka 96 wono maite go ko weekend wose chinchiranchiro mo ufundi naro ageteseminga matenga twaresa ngo ga seredi ngaki ngaki procedure ngia omuntu karakwagacha gusene nyumba yake bara abantu kubwati tari nyumba yake bara yoka chinyumba nchiro mwata ne nyumba nero nabo kwagacha bobe neba ne yamabati Dero ne chinyinge chikogwa ngo bolinga procedure agatabalende nga chisimiti munabona kirere foundation mata no beka chisimiti sato against mino mochanga chigurubaro isato against simiti yemo that is very strong. Akaira sarenda gatebanga chiwaya nchiro chikobeku karukwa bekire ebisigi sambiro kobeka obeke chibaho gete alafu manya kukolainisha chikwerende chichuma gitosibe alafu umanya kobeke ko very strong
eko gote nyinge sengenjoga bungu chinse na beku anytime akaeresanga nabo kobeka iyo kero kwa bekire baada slab nero kobeka alafu manya kobeka maybe a finishing but to be honest Endo naro chemwembe gako gerana te tukonyore bichiria enchira kwende kwa gacho I can tell you for free bintu bya misetiari ne binge gosi chuma choka naro chali ne chuma getenye choka ichimya getega kende kamnyo kaliga na yale ngobo wayoboke ne ba onaroche ne ba yarenge ye I don't think was no yarenge so kero kurigereri wall yeriyoka igo yarenge wall okoranga yabwate crack umuntu munye no yakarete fundi egaichoreritu egaichoreritu so the problem was again taking care getting ngo crack caring because at the end of the day you cannot say umuchando no nembura mbura yari gwiki kerengo kiriye jori kyari ku so for me again take na gya changirete I don't want to, but according to them na bagate awo manyeto na manyene batanga nembura nyingi but personally ama swali na lengwa mange kwari kweboli weboli nga wikiraga iga esingencho keline ngento kere evident okorigere na maiso ya ngento okorigere na maiso igona abantu ma the squeeze bantu mbali people know what they are doing so that was very wrong na ngento tokuru advice kuchesa abantu and a bit kraba con tiga cheap is very expensive also ya cost rio bogima bo ya na bogo cost rio bogima bo mwana na bora nyorenga no bwate project yo kwagachanka gari gosene nyumba yake bara gosene nyumba yawe nyene agacha ngora kirige ntori sure of getarete mechanda sabana bawo kwanza abana bawo mbako actually bana bawo mbako nyumba yake bara nayo ku because nayo what chikiro chinyinga abana bagwa chikiro chingi sam ende ekero to kwanero bwagachi bwe chinyombe chiga ogo chakwe bolinga ninki kero kende abantu babwate chinyomba choko komboi ose bakuru kwa landlord landlady ninki abantu buna bekero bamaitenga chinyombe chiga gusonye kwa bikire chinyomba chake bara chigo chigo sango bamaitenga na abantu abange bagutumia ninki geko gera chitakwa guri bagalise ine chinyombe chiko migerere guchabe charosi gwinjira eremisare bobuneri kero kurigeri ebicheri nonye enyombe iyo njira yarenge nonye wali njira emigaine okoro omuntu ine nga okoranga neri bagalite isanete wall yoka igabwatanete ye nyomba which is wrong ende bono amatukabo abwango iga kusama tukalero nere buya abantu baende bakunye chingoro babike chi septic tank babike ekebara keri agetabwati ngoro anene mona asita one ko unabona umuchi obosongo gosoka kwanyora abantu babwati space ya berenge ekebara kiengoro genda ogosire nonye gochaso umugondo soro bago unyengoreri etububuya boigo morosi ekebara nonye ebiga rero mbirororo utatige byo gwikaransa mbiro ebiga byense bibwate empake bimumeko enamba ne matida nane kubolinga ngaki abaiboli baito in space kibabwate kero mwana ajire college do they find a way baboli mwana gosiba make sure ngo mwana ya sagenda igaende nyomba gete condition ye nyombe chinyombe chichiriga na samanye tari gusi people just because mwana ne school wale is over 18 tiganga kana rent tata ikomanya so mwana so we need to avoid that ndavoto kwegerero umwiboli esengenche kyagera ekero kende wogutumire buna esamu no bwate kibande umwiboli ogo gotumire ogende bwenyorere nyomba era kane gosene rent kwanyora samu wachira ase kwa motebiringa na nyori nyombere igana iga kwarigereri chinyomba nonye babu bunere wateba yembuyere narigereri kibara mbuya kere ono ekero gwatwarire kebande umwiboli na bakwegena ngaki ekero kwachire no bangete no for me everybody despite the fact that end up what it's good sometimes indro no ni ntu abanyene tokotaka freedom but there's a state we need to our advice especially unabona tianda gote aba bona bana abamurana
tora bakarakari nabo kombori ngankwanya te nyumba ngende ndige nyumba ya 1500 are David tell you nga 500 ngwaka so mweboli it's good it's a wake up call like go find out manyanga mwana ochi hostel nani chi hostel ya manyate I mean just check the condition nga kichire to genda gari ngakio no mwana atiga school piu kwate kuchabu check the condition nani chi hostel check nyumba yo manyate nani chi nyumba chi koroba kuchunga nyumba ne collapse anytime are you saying egere tukomekyo bugama bwa abantu ebera isi bono iko tutete gutuma condolences on my own behalf and of course uchese family ya Celine ya koroko Celine usoba Kenya nyali and ntoba ngendere ko batabia se ubekirano nakimero beriere atutume our condolences ko chese family ya sengencho yuko sirio mwana mwabo urenge very promising naende bono kero gukwana mangana yega construction no nyichi nyumba chaga chira igasomo chobosongo ase nari na etire na nyore chi gorofa chibwate cracks by the way yeah chigorofa chinyinge kero guli omo chobosongo chinyete okoranga embrace gotwe nyinge enyombe y'abantu mbari safe kwa buringa ebyombe biga byokwagacha abantu abaiga kusaba nyakonda abaiga bakwe chitenda ichi ningige guchikia korekana hanene mone kero kwagacha nyumba bune ye gorofa kwanyoranga enyombe etikigire tiekerengo kirikeganere umaete engane ine abe ere yokokosa mono arine mono ese nyombe yu narora teringa ne nyombe bwata abantu abake ine nyumba ebwate bakaboroire Ekabono, it's a wake up call for everyone. Omaite tika tutike kwa to avoid ko ba cheap. Nabo omaite matildo mondaga to wareribu and egabu agori bikoro to bitano. Worth of 200. Number 2. Egendo nari ko eboling aki mufundi kyoyo rengi. Was this umufundi onare ngi qualify? Nande bono enchera nere kwanyore ngeno nyabana bakibara somochi bawesokia konyora nga umwana bw'imyaka emeke tachieti skuru yo bobundi gositageri nonde bwensi oregereri gosorengereri oteba ng'eking'ise gokebekeri nabo gekoba bono ari no amang'ana yega togotebia abantu basoya sichi skuru cho bobundi agosoera abantu bagende banyora obumanyi boisaine amang'ana buna atabusa bagakwanekirwa ase eng'encho omonto gosiri bogima bwaye ng'a ogure kebara ahitari amang'ana abonte gokwanerwa ikachinga kechiga egento kende ngeringa ki okonyora ng'a abantu abange barengerete ng'a chigasi chiobo chiokoboko negento tuokwenda origereria orore nabeka ritobori ebu nabeka esimiti kwabeka beka iga you know that's how people think yes lakini sababu nero yo gochire school unabona manya the ratio ikoendaga ebintu mbiro banchi sabu nchirari you know they have mathematics chisabu nchirari origereria ng'a kichigo balance so Tiobo enda konyore fundinga esengenja abairo mwereria for long time bono chake kwegiri obubundinga no muntu manyete otebe nga gokora gose 500 litiko lakini omubundi original gokora gose 1200 that 700 dicho asana rogo chako chiakana nano wakana mara mange sana iko let us follow the procedure eri bwana retakwene kinga ebintu byabere na proper way mbe muna sana kile tukurigira gazeti cheri tukoria rero unabona gazeti ya Daily Nation, Taifa Leo, People Daily niri ya The Standard inchi bwata mangana au chigukwanira buna bono gazeti ya Daily Nation yeri tukoria rero samu ringana ri mwamuri goteba inside Ruto's policy U-turns ngabona egati ya amachiko gose amang'ana arie o morai bwense muske William Ruto anyara koba kago etia gose kobekange serikali yae enyare ko yatenenera nare bona tarakore mirimo ndabona kiro tukurigereria amang'ana yaiga yokwena na chibesa gochase ichi university gose new funding model engane yu yanyara tugoikiwa ase obosi obwikigambiro nigo bono teche tigo ikirana kuna ekerengereri kyo murai bwense kiare ekero bono bairaneire gose ase ensemeri echisemi bairaneire ekiombe keri kya help barigereria babwati omutindo ori omukoro bokwena na chibesa so umurai bwense na begete chipo chi policy chinyinge kirara go so service abisi andake
nabo mora anyora ngo muroberia bwate go chasa bakenya negentekia naende nyoranga mu rayo ndetayo bwate muroberia mube go chasa abantu bae especially na bono shat wa ekwanire for a long time asenare yokora senare tari gokora alafu orochege ga the university model it is not working actually biego according to una abande bagoteba bwanyi experience okay ntora muita mono esengenjo keregento change umwa change ni bwate ayaye na change keregocha kerogo transit gose gokora transition kurwa somuroberi gochia so yonde okonyora at the end of the day ni bwate procedure ka abantu banyo understand ka keregento ige koiregeka lakini rende for me I think ebintu mbiro bibwenerete if possible mibe active kwa sababu na bono abana be university you cannot saying omwe bona chibona bali ngiri tukurigoro mbaranyora chibesa cha health ebintu mbiro bire so instant nebanga ne changes kwaleta changes gete chiko korekana chiri bwange singe gente kingiga ni irimono kuna bana last time abana bange ayu awanga chi school there were delays just school kwaka abana konyora chibesa chiri cha health. It took time, especially chi freshers. It took time. Stress kidogo. Lakini we are hoping the president, this is 3 years. Actually, mbono ngwa na 3 years. I think we are 2.5 or so. We need to see even to bigo kora policies chabere implemented. Onyensha kuna ngwikira bono iga. Nimechana makego to what about maybe the network. It is not the whole thing. Vuna sha egazeti ya Daily Nation egoteba na chinya gitari chinyinge echa betereti gukwirana gutumia muroberi orio o NHIF orio mokoro abo ikogo kora ibintu bune byo manually ekiagera abruira bange bachandikire nande bonde kero egotoka ngasha ose chibese chinchiri goso ase chinya gitari bono inchira nere korige airinde gokonya abaroire korende chinya gitari chinyinge had to revert to the defunct NHIF system and even go manual process claims until a new system provider was brought on board. Nabono oika nande omuroberi yo moya onyare koreto nande oikiranete nabo igamangana aria e-citizen ose ogwakana nabo igoko register sebinto byonsi bya serikali ase chinsemo che serikali wetera emitandao ose ase platform area e-citizen nero bono yaretiro muchando ekira abantu abange baotanga teri gokora abane mbabwati obumanyi mete e-citizen yego tokanga nga nonye kirote twakanero mwana ogore school fees otumie e-citizen omete nabeko bakongusana sabo ibuli ande ukoligereri Kenya ense yeteraba kusenga abantu abange mbara twara ubumanyi bwa technology nande abantu buna bari babwate abana okonyora n'abantu babeire emyaka gose bari emyaka yabo yarachirake ochaka kumwegeri buna gotumia esimi ochaka komo connectere wifi kwanyora nga ase ebinyoro ime wifi nchiyo gukugura nonye data kwanyora network tiyo terigokora kugani nga gusenge serikali manya kugani nga bakenya bonsi batumie amangana ya online konyoro bokoreri kurwa ase serikali nengane nkonga igati ya mangana ya igatato na robono ali abere ga kungusa maiga ase serikali yega mugano yoro page ya kane gazeti ya people gazeti ya Daily Nation irituko oriarero na ekirato korigereria nebwate amangana ase page ya gatatu gukwanera amangana ya aba chief n'abagambi kurwa chinsemo chiri chia Mandera abo banyarite ko ba abducted gochererwa n'abantu bakagire ose ababegu ubari bakagire ko ba abikyombekere kia Al-Shabaab rituko riegoro mambinga niko basogete baringe kogenda goikirania emirimo yabo yabotambi iyo batumetu bare kogenda ase tawoni ya Elwak ange kilomita 30 kurwa ase baruete korende ndiko banyarite kubeko abagambi batano ngaigo bono chinse monchire boniga nonye amoibi natoka mbako nyara gukonyeka ekero bono roche kiombe kigage kagero saba bego abaiga bairira abagambi ngerengera likibabwate okono gotaka ko buno bosoko maitho ataito ko murai wense
uyu plan tukogendo timatinga baros plan ichinchiro chokogendalia but it's a wake up call for us into it's a ngakiara sana koigwa ikiombe kia ande mweso nde twakwandira mangana ngarero amangana yo busalia kende ara keire sana lakini rende it's a wake up call ngabanta bambaro na inde bono tiga serikali wetera se wizara ye yoborendi boime ene kinga abanta wanyara ko bono matidan to atwara some insecurity cases karate kana al-shabab to atwara insecurity cases abductions nyingi mo MC naro wense me lichinse mo cheno testan unyarde ko baga ko abducted arinense mwe bwato borendi bwaye bwetha ya ko sentolbia torebia ko sentolbia still abwanete kurigeri guburendi sana igo negento kyoko ko sasana nga umurai bensi nabangete miroberi yako cyarichinse mo kiri cyano testan alafu koma konyoranga chiterrorist chiga bapikire abantu abaiga igo noko taka koro kinga bono oburendi badu bubwente the state of security ni kugali na no murai bensi kakogendo amanyinga sago chia tari that safe mate kwikira kurusia abantu balia chichifu sana na botene tamangana security mata abantu bamaite ebinyoro bya security issues n'abagambi n'abantu tokoroka too late n'abantu abose nyumba kumi they know community policing kitambuka serikali chemanya I think abantu abana bamaite more about those places so again to go say the speed yoko banyora tigenya arkane ke kora abantu barabwa chi family cyabo ngo cyandika kire igo banyara ko bakonyorekana egere me roberi ende gendere asumura ibwense kako gendo nera manyenga tari safe kwa sababu they can do anything nende ukorigereria ntubwate obonchoreria ase chi twatwara obonchoreria ase cabinet kero kurigereria bono muwaziri boborendi bwaime nande se korigereria ngane yo nyare ko yebwata ni nabangana igana ndachakire kororekana ase chinsemecho igonga bono oyore umuwaziri boborendi bwaime Kipchumba Onesmus Murkomen na wente koimuki gitambukiro kia bene nabo igo bono anyare gutuguta siasa abeke siasa kando anyare kwena no burendi gochasi aba Kenya ikiagera eyenere mirimo eri abwenete ogokora nabo igo kwike page ya gatano na rimo ase gazeti ya Daily Nation ni gukwanira amangana yekiombe kiri kia barimu ase gyose ekiombe kiri gyo kuri kabarimu gya Teacher Service Commission ese kegote bangani go bono abarimu abange abanene babere bako akwachi transfer aiga sense ya Kenya nga TSC transfer senior officers in shake up nabo igo abakoreri abari bakore mirimo imeye kiombe kya TSC nigo babiri bakwewa chi transfer aiga ase ense ya Kenya mugano yo page ne ya gatano narimo nyare kumanya ninki kegenderete ase ense yechisemya na mono imeye kiombe ya Teacher Service Commission na abo igo kwanirere ase ayu yechiseme ne bwate chibicha iga ekwaniranga Technical University of Kenya closed indefinitely after employees strike ngabono eskuru eri gose university ya technical asense ya Kenya gusera somochio Nairobi niko bono yanyarete kusiekwa kubwatekana nekero abakori mirimo banyarete kogenda ase omugiro mugano yore se page ya gatano na kabere na nande ikige kogera bona abakori mirimo abangi bakogoma igoro yechi university staff no gutaka no gusokonyorwa kwa mishahara kwanyoranga engeri na beko bimetienyo omonta akore metienyo angetano atanya gwaka no mushahara ande komenyete tawon kubwate family they have challenges universities by the way bono iga wikirania budget yabo nire michande mekong isengenjo university model yue unajua inachangia pia na namba enene ringa chi serikali mato chibesa njire wento kubwato kabuchasi chi university chiga kwanyoranga nero tirigo ikirani buyego that's why chikusikuna bano moi ne ngosi ni atware michando sana odo babekire committee yo kwene kinga bono banyore enchera yo ko solve gosego konyora enchera bakorani kwe moi university so that tells you nga enchera nero budget went ko was squeezed especially to institutions so na bono maite no ni school chi secondary na bono form 1 ta toka
igomba bwate machando when they want to balance the budget ya ase university ya Moi oyore bono osoyore omo vice chancellor ntenenera amatukaego manyekanete buna VC Kiplagat Kotut nigatebire ngochare kwene kinga amanganari agendete kwene kiwase university eyu amanganari aboroki wapatabwati amaxi abo na boigo bataranyora masakarabo konyarare koyakora. I'll end missing marks menas Moi University acting vice chancellor vows ngabona nigatianire egati ya manganari abantu babwate missing marks batanya ku graduate gwikira bonega ngochare koyakora se university eyo na gusikabosio na ANC kose kurasi ali chinsi chorogongo rwa Afrika ya mocha nigo bono ense ya Tanzania rachi gutwara igikaro ikikobeka chinsi cha Afrika ya mochamo eri okukwanira mangana ali agenderete guse muchando uri ogenderete kwene kiwa ase ense ya Congo ekere egoteba na conflict a war as erupted between M23 rebels and Congolese army resulting in a crisis in eastern DRC. Kero kurigere amangana yense ya Congo kero kendo muntu na baguchunya gwechananga ninki kekendereta se orogongoro okonyoranga enga kieri obobe bwabete bogokoreka no mwaka 1994 ekero ense ya Rwanda yatwalete enganeli yogo ichane kero amangana ali yobogesa kwanyarete ko dominate sense ya Rwanda banta abangi bakanganya kurwase abantu gwetani million bakanganya kurwase sense ya Rwanda bagaswa ime ya Congo bakabera se angenoro bebe erwa Congo na Rwanda engane yekairira bono abari ngaroro bakanyara ense ya Rwanda na ndega segeta ogochoro kumurai oringe chinga kecho bakatutira umurai orenga bisi chinga gecho bakachora umurai umongana boigo bono konge kanyora bose Rwanda kanyora libagali nene lyogotawara senseri ya Congo yiyirete bono ekareto muchando ase no nyebisa ku biribira sense ya Congo eyugo ikira boni igagenderete kwenekia obubega tie chinse chigaibere kubwatikana na kuringa bono nabantu bachiri gose na sense yito ya Kenya bono bono kurigereria orubebe rwa Kenya na Somalia na boro na rororo rwa baro gutwara obokongo bonene korinde igikaronge chikoyone kigwa gose gokorekana sense iri ya Tanzania kweneke banyarire gukwanira abaraya baiga kurwa chinsi chorogongo rwa Afrika ya mocha banyarire gukwanira obube obo mugano yora page ya 5 na 3 na ntubwati amangana iga yumo waziri wekiganje gya serikali manyekanete buna umusike John Mbadi ekero bono ako gusanya arite gukwana kagotebanga enchira arorekanire igagotebanga bono nanda bakenya mbaranyara kurusana nigwa ase bango gose iri aliyetenga ngochare kone kyanga nonye amangana yebanga keira sense ya Kenya nga Kenya ni irare yake se bono yatebire nga nigarengi o igarengi oyore kungusana no murai bwense kegima korende buna bona so etase serikali digo bona bero omonto oyo bwoko boko right hand man ono obeire nere ori ange kegima no murai bwense ayuna rare se gazeti ya Daily Nation yeri tuko oriarero ngoswagaria se gazeti ya The Standard lochega chiefs abducted na romoga no monene igaiga as a page ya The Standard page mogano yore page number 4 and number 5 page ya kanane ya 5 okonya romoga no yu igere na kono rasinchire yo wikran singa jwana okwere ndo yikwende kya Shabab ikyanya ko bagiye kidnap abaiga ba chief aba ase umurai bwensaka diri chese orogongurwa no testani mate nabati chinga kyago taga chiri John Chons ngora na Runyanza agenda Western ona alengrete kugenda chinse mochia North Eastern baro mibiara beke kambio aranyara ko gakwerana na ralia ya kolide abo igona ralia abekire achikolonchi project igomugano ine boko nyora so bwikiranu ase page ya 4 na ya 5 ase gazeti ya The Standard. Alafu kagani ndoche the new SSF raised to trim pay further. I think in handing with SHA, mangana NHIF, mangana NSSF. I think many we chivas chirichamente. Chire bono marakabere NSSF. Chire marakabere, chire montare konacho. So I don't know where we are heading to as a country. Unabona bintu ni bikwanekwa, lakini we know that we will have a solution at the end of the day. Abantu bakonyeke
ase chinga kone chia wana toko chikagochia ase page ya kabere the painful reality of toxic substandard sanitary towers again tonkere igoroye bichibitamba ibyo bochen byaba swat guseno n'abana banyaruka bano babate banga nkora la mikabare gore ya quality sanitary towels busichikamba n'ikikorose ebitamba byo bocheno mbikeretie kerengo kirikeganiri mbikeretie kerengo kirikibwenerete nkora la mikabare gaiga. That is page number 2 kerote konyoro mugano ya senjira yo gwekera genda ase page ya kabere alafu tugusuka gusyo nigaiga ahe page bona ya kane na konyoro mugano ya senjira chief che yabete abducted iga chinsa mochano krista alafu ase page ya gatano narimo ndobata ga Ruto's cabinet dilemma could Kivuti be the man to replace Muturi bona iga nyirango ko musana nkoro ko handa takwanikwa gati umuraibwense William Ruto na boigo omo CS of Public Service uyukuru kungana Justin Bedan Njoka Muturi bona iga bakonya kubolinga igo oyo igo kuru kungana Leni Kivuti akuru ase Embu County na ndo nyirenga Leni Kivuti mbaka twalire competition sana na Justin Bedan Njoka Muturi na mono kero bari kurwanira constituency ya Siakago yari kwa Siakago lakini siku hizi kwa Mbeere North and South kacheka bakano igo barenge abantu bari bakonya gucenja muna rero nabonyoranga asobo choriobo Muturi uruonde Kivuti Muturi Kivuti yani na barenge the closest competitors nando nyirenga Kivuti sana kurwa totwara devolution asichinga kichonsi yotemere sana kuryobo governor we county ya Embu lakini tanya korende tanya konyari kirogekyo bona tumanye tinga is it now as uyo ndo osokire gose Muturi gago chigosoka maybe if gago deciding gosomora even start deciding abono igenda akora no kumugusya bisi oli ago cha replace ningo korwasisa macha Embu inyoranga Embu no mora ebense one of the counties chia Mount Kenya anyoru kwa mereria nonera magite nabona chiete rugweko ukwana mangana he abantu bakamugera kabere na tumete Justin Muturi ande osome gose ebirero byaye akero mwana o Leni Kivuti anyarako bagagosira lakini abantu bagakana bari ikobona Embu siasa chire Embu nchibwa n'abantu na way such that umuntu uri yako chikochora of course the chairperson ni chama ya UDA no musbati mugavana Sisile Mbarire no akora se county ya Embu number 1 nyorenga Muturi gabwa na okay tari registered member of UDA na wate chama ya Embu igomanja sio kora to mondo naro the party factor matters UDA of course nero lakini naro to we go consider ebyama biribire within that part that county unabona Leni Kivuti matari mondo UDA kubona I think na wakanya wake sabunga if just in case Leni Kivuti should be the right man ko irari bagari ya Justin Muturi yo orokani gotwara oro embereria totally kwenda na nomora events alafu inaro page ya gatano na limo do you have something to talk about that? Siasa ni nyingi na tuyikwanira tekoera alafu tukosikia se page ya gatano na limo Cohen Mada Probe why the state wants widow behind bars actually monyerete mo ngwana naro mosongo naro rukunga top Cohen yatoka gusiro mugwai wetera se chintra chiwo tukana alafu yotoko kanga nere Sara werimo rengo mo rukiyoye na bwatane tuwe eksanjira yenge yo yendo toko kanga amakweli ayo wanande ba revive rigosiba chakire kutuka angi kere to gukwa kwae gwetera se family yaye ngo na bokonyoro mugano yo ase page ya gatano na remo alafu togenda gaiga AG moves to block IBC advisory request on boundary delimitation nyoranga bono ya emerobiri nebeke kabambe kwa kinga yendo tokokanga emoroberio buko nyora aba commissioner abaye ekyombe kerya IBC tene tamangana y'abachori nagendrete igonga na bokonyoro mugano yo asenjira se page ya gatano na gatatu ere onyako konyora asenjira yo ikran nyoranga omontore right ku advise president
amangana yeri chiko no mwatoni general ikondo chega na wate request yoko make igoro yamangana IEBC Sam komenta nayo ase oroboti ororwa IEBC ntwabwate iga oroboti kurwa chinse mochiri cha Nyansiongo ikira bono abamenyi bechinse mecho bakorera ngati babwati omo MCA oikonyoranga obochori bwa Nyansiongo nigo bwatuguteretware wikabonega barabumbara twara umuntu kubawakilisha gusuko batenera ase county igo bagenderete koreranga ikyombiki kyare kubekwamo ase obwango mono na baranyore omuntu baguruka omo MCA gose omo heshimiwa lakini nande kwebolinga chinga kichiga bono twakore myaka ebere nenusu yaregesa obochori ibwabete bogokorekana boni kana banyora omo MC oroche na nyare gwikirania ari babwante gwikirania konyare kana alafu nyuranga tigana oka rigo nyama ya no trigo omo MC asirete bogima bwae withdraw rigo Nyamaya mbasirite umwemse actually almost immediately after elections tabatika kitambi Nyamaya misses that place constituency nero abuchichise mu chano Kristen kuko choro bwa tuguteretware ubwani toko korekana bwanya korekana toko genda ekwirinde umuwaziri yochorwa mangana Opiyo Wandayi yes ugunja nebwente konyora mo jumbe toko genda nomination ya John Mbadi Mate was a nominated MP and the vacant usiri bagari India bwente koba kuchiri dire chiri kupaka bona so you can telling her we have a long way in terms of ekyombekeria IEBC tomorrow again say because even tomorrow and you never know what happens next toka netie kyombeke nanda bantu ntagetemba nyorenga ki kyombeke kia IEBC taringa egekoba relevant kosige koba in place egeko chinka kichobocho ekyombeke nkebwata mange nabono kuri baisi amangana ye register yabakura ngebwente kurikireria emipaka boundaries nkebwate kasi nyingi igobono ne kyombeke very important nande kere independent kebwente kurikireria egere ebintu bindi bikorekane ebintu ne bingi biteneine abatiotereria bangi bagerete konya kubwenia maunde yakoro weekend aba Man City wants to korera bari asichiko sorry yato kwane naonyesha bado na hiyo gazeti ya Taifa Leo ili kunia leo bwate bicha ya mwaziri oyo John Mbadi kero bona arenganero tenete ikimonja serikali gose treasury CS kirobono ekendete gukwanderanga amangana ali yokorusiwa ebango asaba Kenya bado nagenderete ebango tera nyarakoera asi gose ekirengo kibango tikira nyara goikanse kuna konyora abakenya bange bairete ase egoteba uchumi awali bwana Mbadi alikuwa ameahidi kupunguza hivi karibuni ushuru wa mshahara pei na ushuru wa dhamani VAT na ushuru wa mashirika ya kibiashara wano yo nigore ase page ya kabiri mikire goteba nga nigo aliete ira yo gochikwane kyanga ebango buneri ya value added tax gose VAT neri ya PE na chinde chinyinge bunabono ali echiria cyo kurigereria amangana ye biashara yanyarire gokeiwa korinde bunaso abisi amangana bono niga chinjeti tari buna bakagerete ekero bono VAT nabo egenderete koba 16% nabo igo PE ere 30% na ase bari bokolikia gose byombe ao bye biashara igasense ya Kenya nabo igo chikampuni nigo ere 30% nga 30% echo nigo chire chia irire gochia gokeiwa asense ya Kenya korende ekero omwaziri yasoete ase abisi eyu
amang'ana agatigara ko bari aria nandi nabo samo mete tokorateba butambinga kero kende kiro konyora usanirite obogima gete gose ekero gete otarakenyora nigokora ng'a kogwikorora enchera nero orakora ebinto enchera eng'ago onyare gokora amaonchoreri gose koreta amang'ana aramaya ase abanto kwamara konyora ng'ekero gwaikire aroro kwanyora ng'eground ekere ebinto ebire tofauti tari buna biri konyora kware koirera konyora ng'a tokonya koraga abarai ebiara konyora ekero omonto arigetie ekerogo kia oborai obogavana tobwate oborai bwense nyagoteba ng'a oyo orororo tari gokora iga na iga kagoika aroro omanya koba bono obobeko bwanonye ogoteba ng'a mbuya riraika riria omanyete mbuya eshetani ekerecha keria omanyete obwa riraika otanya korora gazeti ya Taifa Leo. Alafu gaiga nindo chemegane mengi by the way Taifa Leo nebwate megane mengi sana togosikochosio nkiringa omochando yibwa amang'ana university funding model haruna bwate mechando na nyare kwa kumurikirwa gaiga ase gazeti ya Taifa Leo then togosikochosio nkiringa miradi hewa yaacha watoto wakisomea mazingira duni unabono iga togendete konya kwanakia Nyirange County Government nirete amang'ana alia anasari ose preschool nere mwente kurikiriria ndochega iga bagotebanga asinara iga bagotebanga chiskuru chirichia chekechea ni chiskuru chirichia baby class omonto atareke kirasi ekemo eyemo ECD me robiriga Nyirange County Government kwente kutemena bagotebanga bono chiskuru echi nchiro chicharigereri gumono chikorera abana bagosomera ase ali etaringia kuwatikana no take serious nabo n'abagavana babwanete kurigereriwa nabo yokuborirwa no structure to infrastructure amagacharo ngosina kirete irengo biria byokonyara kwa bibokonya abana bake abo bwente kurigereriwa nemono lakini kwa mwana kunyolanga chi county chi yinge nchiri kwa priority amang'ana ye ICD so nabagatebanga nebwenderete abantu osaba gavana banyara ko bakugerie sector ye guskochia se page ya 5 narimo bagatebanga Sifuna aweze kutoa amri ODM Nyirange akiyombekeria gose chama ya ODM wanegani bwatu kutukana kidogo baro bali bago support mheshimiwa William Ruto esa batwara ukukwatana na Raila Odinga korene mbara na barabu batesa negati nenjere bintu bikorekana ana mono omo rikyo monene osomo secretary general uyokurwanga nere Sifuna bakora bakotebanga just in case yagende kukwatana na Kalonzo Musyoka ibitago twara nkwana nyingi Iga, I think we have a dondo. Ama tuende kwa gazeti nyingine kwanza. Gazeti kurigereria iga ya People Daily. Ring'ana rimwamu rigota hospital on the spot of a rape of kidney patient. Iga ng'anya gitari nere morekire bono ese kubwatekana ning'ana yemo yo gose oyore orenge omorwaire obwato mochando obwenyigo nigo bona nyarete ko bakagotachirwa nse gose gokorerwa ogosangano ase enyagitari eyo yemo mugano uyu kogotaga koyonyora ase page ya kane gazeti ya People Daily na ngukwanirire amang'ana yaiga ya aba principal secretaries ese gota how was between principal secretaries in health ministry are hurting you nchiraki ekurwana oingusana negati iyaba rikia banene ase ewizareri obocheno aba principal secretary bakendete kungusana nga kibone ngane yega egochanda omokenya o kawaida egazeti yo ya People Daily page ya 5 na 2 nyoro mugano yo asenchera enyikirano nabo igo ne bwate omugano yubo mu waziri Mbadi oyo twakwanire no rase page ya 5 na limo oranyara gukwanire dondo ase etagika eyemo irinde tusike bosio bono ritukuliare ase dondo I think we podcast tukuruna holera mumies
Western Kenya. Western Kenya. Ono kaiga Matilda mangana baira na makong. Abangwa na nimaite numa dusi. Abuna ntoko kore culture itoko monta wakana bichoma. Abantu barabako bago choru aye naye chombe chini mochko. Bono kulko holera mumias abangwa na bakaye kuchimboli. Baire Sobo Munyaruka. Sobo Munyaruka. Unenjera ya moyo wachiwaka na waseko kumuruwero muswati uyoiga Onyaruka bagago soka. Ona ndo bakaye kuchimboli, ona mukora chimboli echiga. Sobo Munyaruka. Somuswati. Chimboli abakane. Chimboli. Ukoranga mwata baruya na barambo bwate chi kwerende chao. Abanyaranga ni chimboli chare kwenda kwanyanyu. Maybe to the main function. Lakini rende mbabwate sababu yabo yo kwera chimboli according to kemira kyabo. Ono Matilda abangwana banga ibakuru bawo chimboli. Batam. Chomere ngomo ndabona ntawakanero kero kulige buna gusiaiga. Sam ase bali kwaro liri bawakane ruchombe ire ngokora chiko temu guchoboko. Ngombe chiri gusio umanyebo. Sinda itiko teba. Kuchiabu chiko okonyora ngachiri isato. Isato. Chiko na mono enye. Isato iga. Paka ibere. Paka ibere. Paka na kamboli, yes. Okonyora nga babigete bakonya guchitema na mato nga noboko chigo chiago koligere chombe chinde paka wateba nga. Oyo nere akinga ki bamwakanire chombe chinga na chimboli. Bono rende Matilda yanda tofauti na kidogo. Ekuwa tunokonyora kwa mundu. Yanda yabo. Anyway, bono tebranda kolere mumias. Lakini osembu ya Sam ekero chombe chiri chigweta para abantu nkoligere bale nchiro koligere wasanera watebanga naboko iwa abantu bakoja batenga oyo nero akanero watebanga ne echinkoni ko chigo se ngakengombe yale eiga nanda bari fani aba wose mumura na fanere akondonyora kende kyonse buri one lakini itario bochai Sam engombe bona takoyenda boko na kibona takoba oranyora ne chia utugetengaga nanda tukatulisi bya tukatia soko chirisi you know abaibuli no accept keri kwanyora echide machi oniwe uruholera mumias bona bangwana abaoniri bagakemete lakini nkonya kweboli nga abaigo konyora bagotema chombe ichi barachire chiro ba keseri babike chibeso muko babole gayo gochakire ngane musubati na babageche tikuikera kerengo mokonde wensi chombaire muntu mutegene tiko bantu ba family mbale ngaro bona igo batangani tuku ngaini tangana abagaka barukurumaiga abangwana aba bakamanya kuimuka bakaoni chimboli chiri bakakemete bono yale ko banaye kwale ko chikoba ko chisobo Munyaruka anko Sam ngitambukiro kikoimuki kwa baire chombe abagaka baseino anko yago batebire ngobwatie bari kurumagega atiga bagotama chombe banya gutangana wakiro siminga chombe chiri ebachi baoni babulire babere muteje amayiga ngore tara bantonga nabago chakwira rwabugo ikabakanire magosa bona ndibiche kero kurigereria nonyo musubati nchira kyukoigwa baide bayaro maite bono egento nekine konsana oroche kwabangire kwarire chombechi ando mati chombechi gwachirigire no bororo abara nyara taringan chirichare ngenka usenje chare ngenka ostobwadi nonyayo monye no emboli gwachire kwagorire ande bono kwamanyire kugura komenya kwira abasaye bandu egenete ngaki kono maite nino bokobo mokwire bindebira umanya kwimuka pound nigentega kumsana bona bono kumugwa kwangirega yobono is it that we change the procedure abantu bari kutumikanga ndo abantu bako bako abwigente kerororo egeno omonto ori okoye ebinto buna ebyo enibo yao toko omonto onde bwesi chome ng'akoba gochoboko ekiagera rero abantu mbobwati ekero korigere uchumi yabeire mbe abantu mbabwati egento kene ngeri ng'aki siku nande bachenjire omutima siku hizi abantu bakomera na chibank maiga chibank
chi hoteli bagwa baka rigori Eba. abantu baina na chi account number mangana yo akora Muntu ote akora bunasoma ti umunyaruka yang'ana bunabwate PhD bunabwate masters bunabwate degree bono kwamwakire esabu cost wakorire kuri umwana oyo munyora kugera una kwamwire skuru omwe gusaba 5 million omwe gusaba 10 million omwe gusaba 2 million. I think Chiombe kero mwisika gwaka is just an appreciation. Toko cha kubeka gharama yayo nsipiono otagetwa kanu igoro y'umunyaruko. Sam no nyore kuseno gende no musubati. No iro musubati obande obwate kirengo kya masomo kugwetani. Nabeko nyarekana. Lakini ere kabere. Da ere se kabere. Aziki. Obwate kirengo kugwetani. Tote obwate PhD. Okay, basically. Njaboni gakiro kentura inyora. Basically, bahagotuna korukarere. Omusacha nabwente koba ahead. That's why ase abayibuli baito kare barengo kuba believed ngamaene umuntu wena tokoba bosio no musacha. That's why abayibuli baita abange bakare abantu abasomu n'abasacha. Lakini togaikera gete ya Gen Z whereby we empower the abasabati abaroba tu aresem we karamo batabanga what a man can do, a woman can do better. Abasika babere empowered basomire wekire kerengo batware PhD. Ono asingira dasiri twari kwambori. Abakobera no okay. Abora nyona nche masters mbwato se degree nomusubati na wata PhD. The fact doesn't remain changing aki nche no musacha na enoro busio lakini wikoto arama no tware PhD no professor. At the end of the day I know musubati. We go take responsibilities other than no musubati. Okore kili musubati ya wena toka kora maheto nyomaini. Kora lakini abarero you find out that we value one maybe wate PhD osana na eto chi school completely. You know muntu ya garo taka ko because tokoranga once you are not in school waseto chi school mono ye meetinga ayeno montanda ke uromuri let me use that word maybe naboraro kana koba umuntu kebirengere rikyao otaliyo mungaini I see lakini rende for the sake of a family if it happens abasekere they are empowered yeto shirikiane tabanga kino tware PhD yao no tware masters yao at the end of the day I know musubati we got take responsibilities cha musubati wende ko take you cannot be a woman I mean a man. Sam, koruchinse mochonsi amasikania tare mechi. Tokurigereria egati abari itwabere bagase bagendete ko meyo mororin tubato musori ubege susu agote bakora na Kuru City nyabera umugeni Wesco kurwa Kilgoris Freddy Mogago tebo kurwa Nyakenyomisia Mystical na Dominic Irere good morning kurwa Bonyankera Bomokora na baminto Dominic Mokora high five and happy day na ayo tware lituko origia na Rogers Nyariki no are na banda abange atakura chinse mochiricha Amsterdam Netherlands timanyiti yiga nere insemo kigutuka igasi insi ya Kenya na Lydia Nyaboke agota koronyansa KMO Nyamira County no ndime amona Jomo Bernard Jeria Kerubo kurwa Ngumbu Manama Bahrain Teresa Kemunto agoteva good morning Matilda kurwa Karatina Tiondi in Frederick Ogembo agota kurwa na Kuru City good morning no are na bande abange na Surambaya Rosafi agote abakora Nairobi mukuru kwa Ruben no ndime yomorobere na my wife Linet Nyanchera Frederick Ogembo agote salute you I salute you madam good morning and have a peaceful day. Sam amonto onganiri lituko litoereru mbia mono sana good morning to you kuraiga studio tuitabira maigaino na nde tukupatevia kendera koba ime yomorobere ande buna konyera ko manyiri chiwe kachinsa ibere ntoche kurigereria amangana yoborire bwa kansa Sam ngokora togocha tiganganerie abarigere baito abategereri because kero kurigereria gona nego tegererore
mpaka nindi tukurigia nyasaga ndira kubakonya ndo cia simuri kiramo konya gustruggle ga konya community the ends of the day abaye birengereria bia kiramo nya ko mu wikirenya magani ya abana baino na abana baikirenya magani yabo bali bakwenda school abana bali bakwenda university and colleges actually abana mbara bakora matem abatara ndesi takiyu kagere kuba bwena kuba September abalinga gari konya abaiburi at this meantime abaiburi na inu egeri abana abatebi ngabono mbaje baenda asibare babwate freedom nyingi no mwate freedom egeri mwana ochinga ndashingia chimchingia kara ali university harobo chakurubusi ya na Mombasa achikomanya bweka sino mwana omanyira ko sino mwana mumura harobo chakuruga iga and gose nakuru Egerton haruga iga ande maseno baigeri good manners igakie by the way it's a good time wegeri mwana onga karago chikomanya bweka nga kiawanta wetenera because of ekeko tubata boneka by the way nega kumwakega lakini tende tukataba ngambye mwana singincho sanga mwanantu kendra ko okera emeroberi yakatembe buna bono by the way emeroberi mengi ereriko akitoka tabanga kito karanga bona gatembe tuachire in a very special way tuachire yagera kwena kingando sia sori mfanyoro segmento tuachire na zuku nero yore channel number 33 gatembe 38 channel ya zuku na boko enyora as just ligolirike 2999 ni dish na decoder yai lakini kerota tete decoder yoka na boko enyora gwetera 1999 ligolirike go egero gokere emeroberi yakatembe muna bono tubwata mangana magia tubwate chiawe bachiri nero tubwata mangana tera na mkate litukulia Jumamosi because dini nero kwa katashirikireli Jumapili watu wa sesani kwa Jumapili kwanyora kuombera nero pasta mili baadaye kwanyora na emisa nero mbia mana Sam na voiko moroberi ubetwane tokoya naso mutimo komoke erindekera tokoirana toge nyirane na bagene gase studio tunyara gukwandera amangana yoborere bwa kansa ritukeri gari yakane rio mutinyi o kabere tobusagoska tobusakogenda nde Edwani yabugire ayo mworo karugetanda Edwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamurama chikuya mandege uzito somya bamurama chikuya mandege Getembe Television ekionga kiamamugusi. Na batebi na mbasire kitoronikisi ego kansa mochimu gembo nsa stage yechi bigibigi nsa ajenye kotate speaker na ne kabisa live and direct onye kotate ufa chisi mimbu yeto ayege ntoko koraneke ogo chankoro kitobese ko bwanga ko ngaina tikankoro chitibi no chiriga etibi uruambara etibiri jambi ebetirio kutumia nyomba kwa raza kura duniani ebetirio kuokeria gari yao majiji betiri na raro fogo laki amaliko no aliga kurugwiga sikuka ukutura tulijimeno kako bugima buko yiga mara moja kwa ragiri manyange jonzibi neji ufa Numbers Electronics boigomba bwate ebintu bina chispika amone chi microphone chi horn speaker chi power mixer chi keyboard chi blender chi basi na boigo chibirika chestima chi water dispenser chi radio ao mpaka chirie chigari chi TV chi type chonsi na boigo chi size chonsi amo na electronics bionse pibuna chi wire chi extension cables nebintu binde ebinge ekeroteri kweba chi solar panels tarere imeyomo chibu gembo stage gorigoro osewa kesimi asa 0729 646 385 aiga no numbers aba customer baito bonse asimole na baliganiri keregento tobwate na netobwate bintu bichi quality chigoro chingia kabisa chaso wenge na nyora kane tigaminyo kenyumba Numbers Electronics aiga ntobwate keregento aserigori dio mubuko o Getembe Television ekionga kiamamugusi.
Gitebe Technical Training Institute nigo ikurwa amegeri jechikosi ao bunabono building and construction kusubwagachi abwasiba kwegeria ubwagachi bw'ikinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking gusi obusoni bw'ekiyanga n'ebintu ao abu ase bari na mbeyemo asugutwara kimashin echekerero n'ebindi binge nkwegeria bare amangana a beauty and hairdressing aigon kwegeri bare igoria pedicure manicure barbering braiding plating na yande amange ICT aigano institute ye ebwata chi computer nebintu ebinge byokwegeria ICT gwetania skuru ndiyonse era sorogongoro iga asamalieta nkuru alpato maliba mwalimu monne Ogitwebe Technical Training Institute. Serikali yakolire buya sana asogotwa institution igwecha saya asengencho etagete komenta ochusi ase abana bali bakole skuru ase isemi chobufundi nabo boliri moleta abana wachese skuru linde banyore system chobufundi biyamo boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria igorie chinguru cyomorero bwestima na kubeka chinguru echo ase emechie neche company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management na nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bia artsan use short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia babwate obumanyi bebirengo bikromono mbayitiri ne wizarega megeria yega nabo ondebwensi akwegerigwa inchobono utari kubwate kegori utari kubwate no mumurore usino mweseke Gitwebe Technical Training Institute nike kutoka kilomita eyemoyoka kurasomochi omogwawa asepare nene yilami yakroikonge kogenda chebera inche Kenneth Mongare Ngaga, a Dean of Student, Gitwebe Training Institute. Iga karokwaretiro mwana Gitwebe security gere guarantee. At present, abana tuwate 600 in all the departments togoson. Na yonyolire kwareto mwana atuare skills tokonye Kenya. Asamange bakiresimi ase namba 0713985300. Gitebe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Gitembe Television ekeonga kiamamogusi. Isiko yabisi. nabona botambe nigoto kunyara kaba twarigereria abarai ao kuseba bwateli bagaria bene kobwa muno asaro ngora gusi twanyara kaba tokogenda isiko ya bisi twekaransa isiko ya bisi twakwanira isiko ya bisi abera in fact bugirango wo nene ntangani yo succeed the unity of opposition ine indi Bible twe ya nyimbo ile 1945 mutenyo gatano kitari 15 nkai Bible retwe seitere bobas boitangare sub county nara ryaya bakolire asemermo yabo I became a DO. My first posting was in Nyamira. Eyamate yabo nereri abana bane na obale emirimo bale abandi na obale Kenya iga babiri na bande badatungu bale ayo bakolire na yande amange. They all came to campaign for me. Bonzi people, unity opposition started in South Mogrango. And that's the dream I want to have and play it back with these coming elections so that all can gain Buyago. Na agaro tu alenga bake unyorete ntwara esire tokatabu nga motego itiro mosongo neke mane nabo koira na maege distance gete entambe kwa minyoka bono liliago jana nama teji short chiri ogotoma echire chinduru bono matena agosuka ogotigire goli kwa nyonzi bagacha sende balimu abasongo bagantebi organize a strike with school captain ndo tware principal
ntoro jinga na iseni. You know what I told them? In Form 6 in the born. I want to be a principal. Tata idio chako kare ruwe bata ito ko banga kare. Yani abasongo matake mboga ambega iga. Nkoro mwabiri ko nanga sengijaro mwabiri ka. No way. Na yani ko kwali ko tere ko set team ya yata banga ngwa no musaja ko musaja boli. Bona ayuro na gotebi ebintu byonse na gotebi kurugese na nse ko gotebi na kinete gocha na visa ini to go iwanga wino musaja ko musaja boli Tomocha gosoncha isku yabisi Miyagetembe Television na Harun Ototo. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Ufanisi International Hospitality College ne college mono ego kwa libagarigia liukwigera chikosi ao kiakogera nigo eanchiri ne kiumbekeria gia TVET imeyense ya Kenya nigo ekwigiria chikosi buna certificate in food production, barista course, housekeeping and laundry course, pastry and bakery, mixology, food and beverage, F&B service. Nigo bagotoka ase para ya Getare Nyamira bypass Nyankungu Road ase orabakere isimi 0796145344 sobadikere email ufanisicollege254@gmail.com. Ufanisi International Hospitality College inchuo wegeronse omugusi mwensi ase mwabeta karibu ase Ufanisi International Hospitality College college ya Kerero college kwegeria igoro y'oburugi twabani ari mwensi leta abanafunzi kubwa mono nchumwegere asobo mabwago chumatu mbia mono Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Ne nogani gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate misangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday misangirikano yechikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyomo enyangi gusuko kwa kuyomino emijega ao bunabono housewarming parties engagement parties egatie binde bige bono Getembe Television Network nero ego kwayega asiri golidio gotugutera ninchwe omurikirwe ye maseje munaba manyi baitabo bare nobo manyi baigoro igeti tibwate signal ere enkongo igwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganitie omurikirwe nabukurika jumbenge wigwitira semeria WhatsApp gosigu yakisi migwitira namba 0741499726. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Ine ayano mogendia bwindundia na nwanchete chindundia buno chindundia nabarundia numurobeli umuja ujurago chiri imi ya Getembe Television kirali tukuli Jumatatu kinsa isatu nenusu wika inye chamargoba wika italiki ner Mark Opio serikali. Niliwaambia mimi sasa nimeamua kutembelea watu yangu ya Chindundi na Barundi. Chinga kiarago talie akumanyie imigano nubuya bw'abarundia ase Chindundia na Barundia. Kumbuka hapa tuko ndani ya Chindundi na Barundia ndani ya Getembe Television. Mimi anaitwa Uncle Dr. Engineer Luoka Chamtega Onyango Makopio serikali Matio mali tunaangalia watu ya pikipiki. Getembe Television ekeunga kiamamogusi. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Nyasaye agatunga kiro muntu nebihegwa ao tumanyite ekego kyao.
Buata etariki Getemba Television. Ngoro kwa MC Fast muno mutange Florence urale mwanya namba 10 of course seito nya kwa barisoma kwa mutanyana nyangalesio mwabo. Asomururiyo ebyegwa bito. Ekegwa nkerinya sae akoire kegocha naturally. Wakonyera abantu wakonyera ebyeko monyene. Chigari le chipigi chanjera. Achiro chiamenta bona mauri. Onekero naika 74 nkare kotie sani ntangani. Ngo bugina arenge nganya kyabugire. Nganya nabwo ko buna ke muraba minto bali ko bugire. Yona amanyinga imeki arenge. Amanyinga ime. Ururebuna manto abasisenidie. Naye nabokoba oyumo bwabalia baratuke ase television yega. No bwatekegwa. Mwanya bantu mwalire abantu bane. Senye tira mauga. Peseto. Getemba Television ekionga kimamugusi. Getemba Television ekionga kimamugusi. Hapo vipi? Siku erikine bengiye kwa baba. Eya atina nyiwa. Yo yenga tembe TV 9 oyo nomoro biri kuri kwanga hapo vipi okoretwa 9001. Yena machamuro bege chumbi. Ngura ngurune mo baby onye tubati mo baby ayabo tumara kiokora ashtoch komrana nabagaka abangina abasaye egere tuboria maswali gaiga mabori ga naria egere tunyara kuba togosekamo inkikeri gekogera gosomo ntonyora labor pains abakonyore muri nabantu abange asengencho igoro yo kuna kwayanira nari kwanyora ngati kwanyore 99 tari kwanja kwao. Getemba Television ekionga kimamugusi. Getemba Television ekionga kimamugusi. Sila umwana wose ariwu utarika bunyamukyo cyako saba bunyamukye ekenda ore kurwa nabo komera muri umwe gako upara ugani bokonyi kurworora bono mu muri umwe gako yeka mwate nakomo mukaye kumbe ngo itari ngene rose ndo cyari ngoje igago tuguteka bujukerinse egere ke bujukeriateke gusudi acha kondwani esegi nchoko banta bwati umugaka na mugako no yure mu muri omino Uroche no bwatu bokende osembi yole bona. Bona igambu yande nona ndige simbi. Narolire keno ole bia. Sindigisa yebiombe. Ekiombe bo. Yeye mena kia koro sino libia. Nki ya konye kembe. Ndi kwa chage tekembe. Ekiga na chage temi yake yo no yosta. Oyosta. We kamerete. Obwaterete. Uranye no monta ate binga ya kesi aga kia ya nimbu ate bolivu 50 ati ganko utige kiombe kuna bono ngani tikote. Ndako akabesa. Tukutige kiombe ke. Tingo tigota tiga gokonga ngendere no babesa obu na ngendere. Ngo kwangire tukotiga. Yani nga kesi yani gapu atete ndi gecherira se ngombe asinjo na maetengu kamari kurwe kiombe. Nabaiko. Mtu anene mona baburaka ngonya watori cyari cyesti nyinge asenye nchonko nabura umiro monto para bose na ukomero mugakonde para ngo kwanyali mukaye ngwetagaka kwamenya kanyara mukaya ate ni nabegeta mahoko maega ngo yimo gukwana nere ngo yimo kugamba nere igobono mu sacho iga kwita akamuti akagote yondo bono chwa kesabu na onye kwebolinga gatinche timo kwani tiko ubaye igona mukwani na maskani asendi no monto mto na umera para Boli migwechi ingoko muna boni goyo mtochaki na ento amogorete ibichuchuga none bibiga gasane kunya kurinda chipikipiki njirali no mukungu no arali kuna kwaere ebintu biri tugenda kubuli umulisia aye manseyamo abanyakiumbe bakageruka igore duka ya ekero banyakiumbe abanyakore duke n'abantu bangeni yakire chingobe sindigisa yebiombe umirana nenki Geoffrey Onsarigo umwana bwiriroba ekironda komanye obuye bwa sindigisa ase ebiombe ao ime na isiku yorongo bwa musi sense yamata gete marara bageni goikamweke sense kuna bana sense sindigisa beka etarike Getemba Television ekionga kimamugusi. Togende amonu gusaba toramo kiamaiso Para dia bangaro chibakara Antu bakare Para dia bangaro chibakara Antu bakare Para dia bangaro
Uburuso bw'umuguse. Irasako b'enyombe eye ikabone sacha kuriukurwa n'abantu benderi guse bagosoka kabiri bono uyu igang'anera omusigani ng'akiare gokora bantu mbarenge gokogosigana gochiso oyoro omuya asigani gochisomoroki iga kwa amang'ana are korigi gutari gocha gochaka ribachaka gona konywomana yaya yari koira nonya n'omwaka numanyite amaroso y'umugusi ase aigekeire naende egetone kengobeka barenge tibogore na mabwari tware korosio naende abagakabuka